Okay, bwebm. Haft mål en sunnti på. Pass auf. Da fliegen die Geier. Wo spricht dann? Ich befinde mich da drunten. Und rechts ist mein Ziel. Dringe in die Garnison ein. Das Funkgerät lokalisieren und zerstören. Tun mer. Pass auf, den Krempel do pack ei. Den brauchst du. Den tun mer emol gleich. Und das drum, das is sie, oder? Ja, so mal, so für eine Bombenstimmung. Warte, wenn ich losleg, dann wird noch schlimmer. Hey, Johnny. War das so, oder was? Aber gut. Der sitzt. Die war nicht schön liegen. Oh, Kumpel, musst du dir vorstellen. Der war der Vortänzer. Wo ist der Nachtänzer? Oh, Kumpel. Was gut, oder was? Eintauschen. Wenn die großen Ballermann haben. Oh, Baby. Aber dein depperter Freund. Wo der hingetigert? Was ist der Schütze? Jetzt ist ja keiner mehr. Also jeder, ein erfolgloser Sniper. Jetzt ist er hier. Und Mann, was hast du denn? Muni? Raus damit. Alter. Der wollt mir die Schnauze polieren. Du, warte mal. Ich hab schon ein bisschen was einstecken müssen. Besonders stealthmäßig bin ich unterwegs. Kommt mir vor wie der Rambo. Und, hat er was? Ja, theoretisch wär das schon vor der Haustür. Ja, der befindet sich zu meiner Rechten. Aha. Was ist da drin? Alle Bäume auf leisen Sohlen. Beim Schalldämpfer. Hey, du hier, sei Funkkisten. Bei den Rabbi aus. Den Rotburm. Und da krieg ich dann eine Zeitbombe. Wie praktisch. Fünf hab ich. Pass auf. Den machen wir elegant. Ja, bumm, die Bombe tickt. Ich sollt mich schleichen. Und das zweite Ziel befindet sich zu meiner Rechten. Das sollt da vorne aussehen. Und Bömbchen, wie schaut's aus? Lange Minuten. Aber hallo. Hat gerumpelt im Kistel. Einen Lastwagen serpentieren. Wer macht da rum? Hat die Probleme? Geh wieder, du. Ich löse mit der Kugel. Wer plärrt da? Einen Lastwagen. Einer oder mehrere? Sabotiere die Fahrzeuge. Aha. Sind mehrere. Und Kumpel, was versteht unter Sabotieren? Ich kenn nur Zerstörung. Hey, Lumpi! Hab ich schon tot. Ich glaub, das war der, der plärrt hat. Der liegt da hinten im Dreck. Hey, ihr Fahrzeuge, wie schaut's aus da? Aber das Komische ist, gegen die Russen kämpfe ich und deutsche Fahrzeuge tu ich sabotieren. Komischer Plan. Reine Sabotage. Oder man die Kisten. Wobei, schön, Bömbchen, du erinnert. Glaub du nicht. Weil, sagt er, 1 Minuten, oder? Die klang schon. Bitte, bin ich fort. Und die Bombe tickte. Im Munitionsdepot. Befindet sich da drüben. Munitionsdepot. Ich komm jetzt, wir schießen nur so. Ich glaub, der Rambo ist schon da. Ja, warte mal. Ja, dort im Keller. Haben sie mal gehaust. Haben sie was gehabt? Da Kartoffeln, gell? Da Sauerkraut. Einen saugeilen Radio. Aber keine gute Chemie. Jawohl, bin schon hin. Trottel. Jawohl. Die wor die Nosen. Was is das? Munitionsdepot. Das Neie is nimmer. Un die Bombe möcht ich do haben. Was is denn hinten drin? Ja gut, do werd der noch immer. Okay, die Damen. Leg die Bombe. Un wo möcht ich hin? Im anderen Munitionsdepot, das is aa noch. Einer links herum. Haben Sie ein ranziges Waschbecken? Was sagt dann? War do einer? Oder täusch ich mich? Hört die dumme Sau. Da rumpelt dann die Decken hier. Un abracadabra. Ja, ja, cool. Aber der bewegt sich noch. Feuchtfröhlich im Dreck. Moment, Buam. Die sind schon da. Feindliche Sniper sind keine da, oder? Wobei meistens treffen sie nicht. Die Pfeifen. So, pass auf. Wo möcht ich die Bombe haben? Genau da drinnen. Der Russe mit dem MG 42, gell, ganz klar. Hey, wart einmal. Bomben und Granaten. Her damit. Und der hat, was hat denn der da? Mehr Munition. Alter, Bömbchen platziert. Wo bin ich? Gradaus. Aber hurtig. Bevor mir die Bombe um die Ohren fliegt. Aber die Straße da oben, da Ein bisschen heikel, oder? Ja, man sieht ja präsentiert, Alter. Und wie schaut's aus? Nazis oder Russen? Kein Schwan da, gell? Oh, halt, jo, ich bin fort. Ja, Mann, passiert da nix mehr. Ja gut, brennt. Es hat die Luft und brannte. Und ich rannte.